kochani, z tej strony Emi Flash i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z kolejnym makijażem i tym razem będzie to coś w stylu Wet Glow Summer Makeup, czyli inaczej po prostu coś w stylu takiego mokrego, rozświetlonego bardzo makijażu, idealnego na letnie dni. Więc zapraszam do oglądania! Cały makijaż będę wykonywać kosmetykami z marki Essence. Zaczęłam od nałożenia bazy pod makijaż oraz podkładu. Makijaż oka wykonałam paletką Glow to Go, która daje świetny efekt muśnięcia skóry słońcem. I można ją używać nie tylko jako cienie, bronzer, bo jest tam pełno różnych wariancji kolorowych. To również mamy tutaj, fokus sprawdzam, nieważne. Ogólnie można ją również używać jako paletkę do konturowania ciała. Jak widzicie, tutaj również zrobiłam sobie konturowanie, takie jakby smoky eye, bo użyłam sobie jeszcze tego bronzera. I tutaj mamy jeszcze taki puder, on jest ogólnie dostosowany do brwi, ale pomalowałam sobie nim dolną powiekę, ponieważ chciałam sobie trochę przyciemnić oko. I tu jak widzicie, tym samym bronzerem, którym zrobiłam smoky eye, zrobiłam również konturowanie. Kości policzkowe pomalowałam rozświetlaczem w sztywcie Hollow Wow, który świetnie odbija od swoich różowo-złotych drobinek światło promieni słonecznych. W ogóle takie holograficzne motywy są teraz jednymi z popularniejszych makijażowych trendów. Rozświetlacz Glow Like a Mermaid nałożyłam praktycznie wszędzie już, gdzie mogłam, zaczynając od moich obojczyków, a potem na nos oraz łuk kupidyna. Czerwoną szminkę użyłam jako róż i jak widzicie, trochę za dużo mi się jej nałożyło, ale dałam radę. Czerwoną pomadkę wklepałam sobie leciutko w usta, ponieważ chciałam uzyskać taki bardzo delikatny efekt. Na sam koniec wytuszowałam rzęsy oraz utrwaliłam makijaż również rozświetlającym utrwalaczem Glow to Go. Tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy makijaż taki przypadł wam do gustu. Nie wiem jak wy, ale jestem zakochana w takim rozświetlonym, holograficznym efekcie. A teraz już z wami żegnam. Pa, pa!